Muito bom dia, muito boa tarde e muito boa noite tudo cabo-verdiano spadjadu na tudo kantu do mundo. N sta li ta ben faze un live oji pa lavanta mudjeris di Cabo Verde e pa korda homens di Cabo Verde ki sa ta durmi na un sonu ki dja torna un pizadelu pa nos mudjer. I propriamenti mudjeris kabuverdianu ta vive un pizadelu. Ma nu ka sa ta ben fala di fla-fla. Nu sa ta ben fala na un vou di ágia. Djentis, tudu mudjer debe konpartilha es live li purki é un live ki ta poi lánpida dentu di kaza i família, ómis, fidjus i propriamenti mudjeris. Mudjer é sol di Kabu Verdi. Tudu mudjer konpartilha purki keli oji N sa ta ben konvense tudu mundu ki mudjer ki é sol di Kabu Verdi. Sen sol nu ka ta vive. Djentis, Nu ben, nhos ba ta entra pamodi nhos konpartilha, nhos poi tag nomi di algen, purke kel é un vídiu idukativu i instrutivu. É ka un vídiu di baixaria i koba pa ningen ka ben entra nes mundu li ki nu sa ta ben entra di un vou di ágia. Bo en vua ma un galinha. Si bu kre kume na txon, bu kre faze vou di galinha, ki galinha ta vua ta é pouku distansia, ka bu asisti es live si bu ka sa ta kolobora. Ou fika kaladu, bu odja live na fin bu tra bu konkluzon. Ok? Kuze ki N kre fla nhos? Traze mensajens produtivu. Bu pode ka konkorda, ma traze u ki é produtivu. Xa-m ka konpartilha. Nhos faze u mesmu, djenti. Nhos so ta konpartilha manenti. Oji vídiu é pa mudjer di Kabu Verdi. Kabuverdianas i kabuverdianus. Mudjer é sol di Kabu Verdi. Kenha li ki ta fla-m, ki ta afirma-m u kontráriu? Ok, xa-m konpartilha algo más pa el txiga pa tudu algen, pa nu en intende ki mudjer é sol di Kabu Verdi. Pamodi ki mudjer é sol di Kabu Verdi? Primeru di tudu, xa-m ben difini nhos modi ki mudjer é. Tudu ser vivu normalmenti ten matxu, ten fémia. Matxu ta dipozita algu na na, na fémia, fémia ta ta incu, é un incubadora, incubadora, e ta desenvolve na se útero, ou ovu, ou u ki for. Pamodi ten mamíferu, ten kel ki é ka mamíferu. Kada un ser ta, ta desenvolve kel óvulu ou e ta desenvolve kel fetu dentu del. Ó ovu ki ta tra ta txoka, ok? Nhos obi, sen mudjer era un prubléma, sen fémia era un prubléma. Pur isu ki Deus, na Adon, kria Eva komu pa tra Adon di es solidon i kaba pa mudjer ser un reprodutora. Tudu normalmenti Animal ten ki ten fémia i matxu. Ok? Nu en go más profundu. Mudjer krióla, mudjer krióla é ka sô mudjer. Tudu mininu kabuverdianu ta kria baxu di mudjer. É verdadi ô é mintira? Tudu mininu ta mamenta na mudjer. É verdadi ô é mintira? Kel é un, kel é universal. Mas só ki mudjer kabuverdiana ten un koiza spesial. Xa N da nhos un kuza li. Pa N, pa N pa kal, pa N kalka dedu na tinta, jenti, jentis, pa N kalka dedu na tinta, pa N kalka dedu na tinta, pa N dixi na lingua di povu, pamodi asin nhos ta pode konpanha-m midjor. N ta dixi na lingua di povu, nhos tudu ta ntende. Nhos da dedu pa altura si nhos kre pa N dixi na lingua di povu. Kel-li é un koiza, el, el ta panha bedju. N sa dixi na lingua di povu, ok? Dja nhos da dedu pa altura, nhos fla-m si é sin, N ta dixi na lingua di povu, pamodi tudu algen ka ta kunpanha si mi N papia di otu manera. N ka kre ben ser intelektual, N kre ben ser sima povu, sima mudjer ta pensa, sima omi ta pensa, kriolu. Nhos risponde dja, nhos da dedu pa altura, nhos sta tudu li na live, ka nhos para. Si abo é mudjer, labanta, bu da dedu pa altura, bu poi na bu lingua. Nhos sabe ki mai di Zé Maria Neves kria Zé Maria Neves sen se pai? Zé Maria Neves ser Presidenti da Repúblika. Nhos poi Zé Maria Neves odja kel-li. Kel-li é un koisa muitu karegadu. Mai di Zé Maria Neves pari Zé Maria Neves, Zé Maria Neves é, é jémiu. Nhos obi, Zé Maria Neves é jémiu. Kel-li é un onra a se mai. Un mudjer ta pari jémia, mas ael é ka ten maridu, é ka ten ómi dentu di kaza pa djuda-l kria se dos bebé. Nha jenti, nhos risponde-m, N sta sertu ô N sta eradu? Kel-li é koiza di otu mundu. Zé Maria Neves, ka nhu graba, li N ka sa pensa na bu pai, N sa pensa na bu mai. Bu pai é outra questão, ok? Nhos poi Zé Maria Neves oi kel-li. Mãe de Zé Maria Neves, pari Zé Maria Neves, kria Zé Maria Neves, kria se irmã ki é diretora di área komersial, no, di, di, di diretora finanseira di TACV, kantu N ta trabadja na TACV, un mudjer spetakular. Zé Maria Neves nunka nu konvive, ma kel se irma nu konvive, ma tudu bes ki N baba el ta da un atendimentu, N ta pensa nha família, N ta pensa nha irma, N ta pensa nha mudjer, N ta pensa nha mai, N ta pensa e tudu, pamodi senpri es sta la pa el papia ku tudu dodu di TACV. El ta trabadjaba na kel ária la. I Zé Maria Neves studa, Zé Maria Neves ser Presidenti di Repúblika, Presidenti di Kâmara, líder di PAICV, Presidenti di Kâmara, Primeiro Ministru i Presidenti di Repúblika atual. Nhos fla-m na undi ki sta fundason di Zé Maria Neves? Kel-li é un koisa, kel-li, kel-li é lokura, djentis. É pamodi se mai. É pamodi se mai. Trabadja dia i noiti, laba-s, alimenta-s, iduka-s, da-s tudu. I irmon di Zé Maria Neves é formadu tanbe, ki staba diretor di TACV, ô prizidenti di TACV pa un poku tenpu. Un mai N sta rifiri a Zé Maria Neves pamodi é el ki sta en kiston nes mumentu li pa pode ten más inpaktu pa djentis pode odja. Zé Maria Neves kria sen pai, e kria so ku mai. Nase baxu di se mai, sai tudu formadu. Un mudjer ki sta nen kaneta ka sabe pega na mon pa skrebe. Agora, nu da mas un otu pasu pa frenti. Acho ki debe kriadu un lei di statutu pa mudjeris di Kabu Verdi. Gentis, nhos, nhos konpartilha, nhos skrebe. Nu ta ben entra, nu sai di Zé Maria Neves, nu ben entra ago na U Global. Formason di sosiedadi kabuverdiana sta na mudjer. Idukason di kumunidadi kabuverdiana sta na mudjer. Idukason, ka ordi, idukason. Amor di un povu kabuverdianu sta na mudjer. Nova jerason menti sta na mudjer. É mudjer ki ta engravida 9 mês. É mudjer ki ta mamenta duranti se fazi di bebé. É mudjer ki ta inxina-l papia i é mudjer ki ta da-l banhu. É mudjer ki ta kuida del. É mudjer ki ta proteje-l. É mudjer ki ta inxina-l anda. É mudjer ki ta inxina-nu tudu kuza. Kazu di mi, nha pai éra imigranti na Noruega. Ami é fotokópia di nha mai. N sa ta bai, inda N ta bai más fundu. Nhos konpartilha, dja nhos skrebe, nhos da nhos opinion. Ka nhos fika sa ta odja, poi mon, kel-li, kel-la, no. Nhos, nhos da opinion, mudjeris. N kre obi nhos. I mudjer kabuverdiana, xa N tra óklus pa mi N entra go na profundidadi. Mudjer kabuverdiana é un maestra, é un dotorada, é un líder, é un profesora, é un idukadora. Mudjer kabuverdiana é un sufridora. Txeu mudjeris ki ten fidju, kada un ku un ómi, é pamodi é Ómi el larga-l, el ranja otu ómi pa pode sustenta se fidju. I óra ki ómi tenta sta djuntu ku el, ta ngana-l, kumesa sustenta se fidju, el ta deta kel, el ta torna engravida, el ta ten fidju kel ómi, ómi ta larga-l, el ta, el ta ba, otu ómi ta ben konta-l o mésmu mintira. Nton, mudjer kabuverdiana ten un mintira ki é konstanti, pamodi mudjer ta submiti se intilijénsia, el ta trabadja, el ta deta, el ta ranja pa sustenta ses fidju. Mudjer ki ta jeri kaza, mudjer, agora sabe na kes mudjer ki ten omi, maridu dentu di kaza, mudjer ki ta, ki ta jeri kaza, mudjer ki ta jeri família, mudjer ki ta lidera kaza. Tudu maridu ta djobe pa se mudjer kuida di se kria, kel ki sta dentru di kaza. É mudjer ki ta sabe númeru di sapatu di se fidju, é mudjer ki ta sabe númeru di truza di se fidju, é mudjer ki ta sabe númeru di kalsa di se fidju, é mudjer ki ta sabe ki size di ropa, di t-shirt, di tudu di mininu, é mudjer ki ta sabe kantu kaneta e tene, kantu lapis e tene, kantu kadernu e tene, kuzê ki e tene di da mininu kumida. Mudjer kabuverdiana ten ki analizadu di un pontu muitu más profundu pa dadu un statutu ki mudjer kabuverdiana ka pode abuzada na el más. Kabu Verdi perde direson, má mudjer ki guenta Kabu Verdi, pamodi el ki guenta mininus dentu di kaza. Un mudjer ku 3, 4 fidju, sen maridu, sen trabadju. É, é inposível na nos menti ómi. Abo sen trabadju, pa mudjer larga-u ku 4 fidju inda ku bebé. Modi ki bu ta fika ku kes mininu tudu inda ku bebé na mon, inda otu ta largadu prenha, na linguajen di povu. Ka nu en ser intelektual, nu sa dixi na linguajen di povu. Mudjer ta dexadu prenha, dentu di se prenha ki es sta, ki é tudu kel koza ki tene na bariga, na se, na se úteru, tudu. Inda ku sufrimentu di kel ómi ki é se amor, ómi di se vida, ki entrega se kurason, el ta karega gó kel martíriu ki é se kurason ki tene, ki kel ómi dja bandona-l. I kel mudjer prenha. Óra ki prenha, agó ki el ta trabadja. Pamodi ka ten prezénsa, ka ten afétu i ka ten amor. El ki ta kuzinha, el ki ta bati, el ki ta linpa, el ki ta iduka kes otus mininu. Abo mai prenha, tudu mininu sta vólta del. El ki ta faze tudu sirvisu dentru di se kasa. Ku maridu dentu kaza ô é el soltera, monoparental. Ki el el tene 5 mininu ô 4 mininu, má el tene bariga la ta bai. Nhos risponde-m ki ómi na mundu ki kriolu, kriolu nen ku bo mudjer e ka ta toma ton konta más go ku el go el só ku 4 mininu inda ku un bebê go pa el kria. Nhos risponde-m é, é inposível pa un ómi kriolu, N ka sa papia na otu rasa, N sa fala na kriolu, N ka sen ka nen globaliza. pa un ómi kriolu. Nhos obi, pa un ómi kriolu ta ten 4 mininu di 7, di 6, di 5, di 3, di di 2 i ku un bebé pa el kria pa tudu da ómi i mulher formadus i formadas. I kel ómi pa sta sen trabadju. É di pensa, é di rapensa. Mudjer kabuverdiana ti na stranjeru el é ka ta sta na lei di stranjeru. Un mulher kabuverdiana el na Merka el ka ta pensa ma un merkanu. El ta, el na se menti é kel ki el inxinadu na Kabu Verdi, na se mai, é un, é ta ben di jerason pa jerason. Nos mudjer ten un tradison di kuida di família interu. Kuida é. É ka poi dinheru na kaza, kuida, kuida é se laba pratu, organiza kaza, limpa kaza, faze kumida, bate, liza, leba mininu skola, leba mininu ospital, faze tudu kuza. Mudjer ki ta kuida di kaza. Mudjer é, mudjer é maior jerenti ki Cabo Verde ten. Ma nos omen kriolu, nos nu ka inxinadu valoriza nos mudjer. Pur isu ki nha mudjer é ka kabuverdiana. N ten dor di kabesa, ma N ta submete a nha mudjer. Ami na nha pontu di vista é ka mudjer ki debe submete omi, é omi ki debe submete a se mudjer. Pamodi tudu omi ki submete a se mudjer, kel kaza ta ten pas, ta ten armonia, ta ten, ta da frutu puzitivu. Mudjer ti el so soltera, ael el sa ta pensa na futuru di se fidjus sen kumida na mesa. Mudjer ta deta, ta labanta, ta pensa Kuzê ki es ta faze manhan pa el da ses fidju pa kume? Si ka ten agua, el ta deta, el ten ki pensa na undi ki el sta buska agua pa el poi dentu di kaza pa mininus uza. Si el ka tene dinheru pa el kunpra arroz ô pa el kunpra un kalker koza ki é pa da mininu, aí el ta deta E ka ta durmi, el é últimu a detar, el é primeru a levantar. Mudjer kabuverdiana, nhos obi muitu ben, nunka ka ta deta pa dexa mininu kordadu ku fómi. Nu ten un parlamentu bon di ómens ki mudjeris ki instrui-s, pamodi maioria é monoparentais, es ka kria ku pai ku mai. nen es ka ten noson. Es, es, e, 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 imajina, abo bu ta kria dentru di un situason ki bu sabe ki izisti. Kazu di nos primeiro e presidente da República, Zé Maria Neves, ki se mãe, mãe de Zé Maria Neves tan, acho que é ka casada, é ka ten marido, é ten fidju, N ka sa kulpa-l. Nhos ntende? N ka sa kulpa-l. Ami N sa ta da-l kel rezilânsia ki é tive. Zé Maria Neves ben di kel família. Kuzê ki es faze pa mudjer di Kabu Verdi? Un ómi ki ser prizidenti di Kanbra di Santa Katarina, kuzê ki el faze pa mudjer di Santa Katarina? É ser i, i, i diputadu i ao mesmu ténpu porta-voz di PICD. Ki lei, kuzê ki el leba pa mudjer dentu di parlamentu? É ser primeru-ministru di Kabu Verdi. Ael komu primeru-ministru di Kabu Verdi, un fidju di un ómi ki kria baxu di un mudjer, é ka faze nada pa mudjer. Ninhun lei ki ta benefisia se mudjer, sabendu ki el kria ku se mai, ki se mai ki faze tudu pa es, pamodi pai ka staba. Dispôs el ben ser Prizidenti di Repúblika. Na Prizidenti di Repúblika, kuzê ki es sa faze pa mudjeris? Kel xamada di atenson li é ka kóntra Zé Maria Neves. Ka nhos ben ku fanatismu, ka nhos ben ku nada, mo piskador ki konxe mar. Sô ken ki kalsa sapatu pertadu ki sabe dor di kel sapatu. Sô ken ki deta ku fómi ki sabe kuzê ki é fómi. É ka tioria, nau. Nton, nu ta ba parlamentu, nu ta atxa prizidenti di kanbras di Kabu Verdi, maioria é fidju, es kria sen pai, maioria, sen pai. É uns ki pode ten ses pai. Es kria, ses mai ten más di dos fidju ku diferenti ómi. Más di ki dos, más di ki três. Kuzê ki prizidenti sta faze pa mudjeris kabuverdianu? Nhos responde-m. Menti di kriansas di Kabu Verdi é trabadjadu pa mudjer, pamodi pai ka ten ténpu pa mininu. Pai na 100 pur sentu, na 24 óra, pai si prienxe 5 minutu ô 10 minutu, si txiga 30 minutu na menti di un kriansa. Ami N ta fla-u pamodi ami, alén ki nha pai ta sta na stranjeru, ami dentu mi ami é un mudjer. Pur isu ki N ta faze kes lives ki N ta faze, ki N ta papia. So ki ami é ómi, ami é matxu, ma ami é mudjer. Na skóla, tudu mininas, kes mininas grandi, ma mi N ka ta riparaba. Gósi li, N ta nkontra ku nhas amigas, otu ta konxe através di nu ta nkontra através di Facebook, es ta fla, Alex, sénpri bu ta difendeba nos, sénpri djo kustuma difende-m kel-li, djo kel-li. Mi éra disgrasiadu na skóla, ma sénpri mudjeris, sénpri N proteje mudjer. Ami N ka sabe kuzê ki. ki kontise na mininu. Pur isu ki N sta li ta faze es live. Mudjer kabuverdiana ta ranja maridu, e ta perde se liberdadi. Xa-m N splika nhos un kuza. Abo bu ta robadu kuandu kel kuza ta pertense di bo. Si nada ka ta pertense-u, nada bu ka ta robadu. N ta sertu ô N sta eradu? Jenti, nhos faze, nhos, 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 N kre pa nhos faze interiason. Pamodi ela kre. Mudjer ta fika grávida pamodi ela kre. Maria, xa-m vira pa Maria da Luz li sin i pa N fala ku Maria da Luz un kuza li sin. Maria da Luz, mudjer ka ta fika grávida pamodi e kre. Mai di Zé Maria Neves ka fika grávida pamodi e kre. I bu mai tanbe ka fika grávida pamodi e kre. Xa-m splika-u un koza li. I tudu mudjeris ka. Nha mai ka fika grávida pamodi e kre. Ten txeu mudjer ki violadu ingravida. Ten txeu namoradu ki ta viola ses namorada ku poku idadi ta ingravida. Mudjer nunka, mudjer kabuverdiana ka ta fika grávida pamodi kre. A non ser se kes mudjer ki kre kasa omi ke ta pensa pamodi si e kasa un omi, si e fika grávida di un omi, kel omi ka ta larga. Kel el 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 abo bu ka podi ingravida di bu vontadi propi pa ka ten partisipason di pai. Kel-la é pior eru ki ten. Ora ki bu ta pensa ten un fidju, no, eh, Maria, ka, ah, ok, ok, Maria da Luz papia gosi li. Eli, sim, gosi li. Oji em dia é pamodi de kre, sim. E Maria, é un frustrason, ma ka nu é na kela, nu é pensa mas fundu. E mudjer kabuverdiana ta odjadu komu mákina di seksu. Ó Maria, bu kre pa mudjer odjadu komu mákina di seksu pa el ka pari? Pa el ten seksu ku un omi, pa el muda pa kel otu, óki bai un imigranti, óki ranja kel-li, el torna kel otu, el bai na kel otu. Mudjer kabuverdiana robadu se liberdadi. Mudjer kabuverdiana ka ten vós. Ti mudjer ta oprimi otu mudjer, ki en vês di mudjer staba na ladu di mudjer ta suporta mudjer, pamodi ómis kriolu ka ta suporta mudjer. Ómis kriolu ta uza nhos. Ti ku edi, ómi kriolu ta uza edi, é, é lei ki ten ki podu na Kabu Verdi, kel-li kel-li ki ta muda país. Tudu ómi ki ten fidju ten ki responsabiliza pa mininu. Ten ki responsabiliza pa mininu. Ó nton, un algen ki ka ta trabadja ka pode ten fidju, kapal. E ka pode ten más di ki un fidju, ou ten un fidju, dja ten dos fidju, inda usa na 3, 4, 5 fidju, kapal. Omi ki sa ta trabadja ka ten ki diskontadu la na banku pa dinheru bai diretamenti pa kel mudjer. Ka inporta kuzê ki mudjer é, pa mininu pode ten kumida na kaza. Na Merka é si ki lei, é si ki ta funsiona. No, anos nu ka ta trabadja ku kabesa, pamodi anos nu ta oia mudjer, e, e, abo ti governantis ta oia mudjer komu un mákina di seksu. Kel-li go ki é pior. Advogadu puteru, juiz puteru, presidenti di kanbra puteru, vereador puteru, ministrus puteru. Nton nu tene prubléma gravi. Abo si papá ku mamá, si papá di kaza ki ta kontrola kaza, sa tudu ta panha mudjer. Ki omi, nhos repara nhos ta odja. Abo omi ta omi kriolu ta odja mudjer pa aparênsia, e ka ta odja internal di mulher. Gentis, pa ningen ka leva mal, pa nin pulítiku, pa nin diputadu, ka bu leva mal nau. Bu, si bu tene duensa, bu tene prubléma, isu tal, obi, bu odja, bu faze un autoavaliason, bu odja si bu ta muda di rumu pa un koiza midjór, pa bu ka kontinua nes mesmu ignoránsia, ok? Omen kriolu ta odja mudjer, pur izénplu, Maria da Luz Oliveira é irmã di Amadeu, é un mudjer alta, bunita, formada, kabelu kunpridu, korpu altamenti, tudu omi ta odja-l komu mákina di seksu. Maria sa ta i xama na Maria da Luz. Maria da Luz. Na undi e bai e ten un prezensa pamodi el ta trena, el ta kore, el ta faze bisikleta, el ta so uza kes tokinhu, sapatu tokinhu. ta pintxa mudjer pa frenti, kadera ta subi, kel mudjer ta fika stikadu, ka bu ta, bu ta anda en balansu, bu ta trai omi. Bu sa ntende? Mudjer ta trai, kabu el é bunitu. Nton tudu omi ta odja se beleza, tudu omi ka sa ta ba. pensa a priori di odja pa sabe kenha é kel mudjer, kuzê ki el gosta di el, kuzê ki é forma, na un modi ki el ta vive, kenha é se família, kenha é kel ómi. Sa ta odja-l primeru kuza, el fla, Bo, pikenu li, bon pikenu, bo é na bo é altu, el ten bon kadera, el ten bon perna, bo é na bo, el ten kabelu bunitu, bo é se petu, é kel-li. É sin ki formatason di ómi kriolu. Nton, kel-li sta na tudu fazi etária. Désdi mininu, pamodi na mininu nu ta inxinadu asi. Minininha ta trabadja dentu di kaza, bu ta siparadu ti di bu irmon. Bu ta siparadu ti di bu irmon. Bu ta podu ta trabadja, bu irmon ta sta na rua ta brinka, djuga bola, ba djuga matrakidu, faze tudu kel-li. Abo bu ten ki prende faze afazeris di kaza, kuzinha, lava, bati, liza, kuida di kaza, tudu kuza. Pa bu pode ser un mudjer pa bu pripara pa bu maridu na futuru. Abo dja bu ta robadu bu futuru desdi dentru di kaza, pamodi bu mai ben di jerason pa jerason. I imigrantis ki sta na stranjeru, maioria di mudjeris ki sta na stranjeru é un skrava na país di liberdadi, na país na undi ki mudjer ten vós, na undi ki mudjer, na Kabu Verdi, mudjer ka ten vós. Pamodi ti pulísia ta bai ta fla si, no, prubléma di maridu ku mudjer es ta rezolve dentru di kaza. Oji N ta, oji N ta kuza ku es, manhan es ta torna fika djuntu, ken óra ki es ta ten ses séksu, ses kuza, kili, kila. É un mentalidadi, ah. Pô, N ta fla-u kumó kel-li, ami, ami é un kriolu, ami N konxe Kabu Verdi, N konxe menti di kabuverdianu, ami é kabuverdianu. Nton, kuzê ki ta kontise? Nu ten un, un maxismu enraizadu ki ta maltrata nos mudjer. I tudu mininu ta inxinadu maxismu pa mudjer, nen ka pa omi. Pamodi nos mudjer dja sta submisa a es konfortu, zona di konfortu. Abo bu ka ten vós, Abo maridu tene dentu kaza, bo tene mininu, bu ten ki kuzinha, bu ten ki lava, bu ten ki kuida, bu ten ki faze tudu a fazer dentu di kaza. Abo kela ki é mundu, odja nuvela, odja filmi ku mininu, mininu konta partis, mininu konversa ku bo, mininu dizenpenha se sonhu. Mininu kriolu ta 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 fla se sonhu, ta fala di se vida, é ku se mai, ku se pai é ka ta papia. Pamodi pai ka ta da spasu. pa mininu. Kel é kes pai ki ta sta dentu di kaza. Pai é un ordi dentu di kaza. É moda un militar. Bu ta kria moda bu sta na militar. Mai ki ta protejeu pa pai ka sotau. Mai ki ta protejeu di mintira pa podi pai ka ben riba di bo. Mai ki ten ki priokupa na kumida dentu di kaza. Mai ki ta selesiona oji kuzê ki sa kuzinha, manhan é kuzê ki sa kuzinha, otra manhan kuzê ki sa kuzinha, kuzê ki é kafé. Ku un kilu di arroz el ta dividi pa kaza di tudu algen ta kume ta sta fartu. El ta odja ke ka tene karni, ka tene pexi, ka tene nada, el e ta sabe kual é nisisidadi di dentu di kaza. Maridu ka sabe nada di kaza. É verdadi ou é mintira? Nhos da dedu pa altura si N sa konta verdadi, ok? Nhos, nhos, nhos odja dizenvolvimentu di mudjer. Maridu dentu di kaza ka sabe nen si leiti sa ta falta, a non ser si el ta bebe kafé, el ka atxa leiti, el ta sabe ma leiti ka sa. Mudjer ki ta sabe tudu kontabilidadi di lata di leti, di lata di di fijon, di lata di gran di biku, di arroz, di galinha na jilera, di pexi, di azeiti, di di pimenton, di tumati. Mudjer ki ta jeri tudu kel sirvisu dentu di kasa. I mudjer ta sabe na kada un mininu nisisidadi di kada un des. Pamo mudjer antis Pai é últimu ki ta sabe i óras ki el ta ben sabe dja sta na disgrasa. Pamodi txeu pai ka tene nen ténpu pa presia se lar. El ta sta más na rua di ki déntu di kaza. El ta sta más ku amigus ki. Nhos obi, nos ómi kriolu es ta kria un mundu paralelu a se mundu di déntu di kaza ki é sô kes ómi ki ka ta apresia i valoriza ses mudjer, nton es ta nkontra na bar, es ta djobe Benfika, es ta ba restauranti, es ta kume es ku es, la ta sta minininhas ki ka ten mudjer, ka ten nada, ki é mudjer ki ta ben engravida, ki es ka ta kuida del, ker dizer, é un mundu kriadu a volta del i tudu é festa i festival. É sabura, pamodi ten mudjer ki ta sta dentu di kaza i ten mudjer ki ta sta na rua. Mudjer di rua tene más puder ki mudjer dentu di kaza peranti ses maridu, é verdadi ou é mintira? Pamodi kel mudjer di rua, el é waia waia, el é Juana. Juana ta deta di palmanhan, ta deta di tardi, ta deta di noti, ta deta ku diferenti omi, pamodi el sta ta djobe kumida pa el da se fidju. Juana ka ta diskansa se korpu. Juana ten ki da se korpu, el, tudu omi kre-l, tudu omi kre uza-l. Nton, é sin ki é mudjer di rua. Mudjer di rua ta sta más ben bistida ki se mudjer dentu di kaza, el ta sta más xeradu ki se mudjer dentu di kaza, el ta sta ku sapatus di, el ten más sapatu ki mudjer ki ten se maridu dentu di kaza. El ten tilifoni midjór ki di se maridu, el ten portátil, el ten tudu kondisons más di ki kel mudjer dentu di kaza ki se maridu ta sta, ki se maridu ta vive más, ta da más amor, más atenson, ta skuta palavra di kel mudjer, sonhu di kel mudjer, el ka ta skuta di se mudjer dentu di kaza. I omi, i u ki é inkrivel, mudjer dja submisi, komu, dja N fla-u, abo pa algen, pa algen roba-m un kuza, é prisizu pa N ten un kuza. Si N ka ten nada, ningen ka ta konsigi roba-m. N sta sertu o N sta eradu? Nhos responde-m. Nhos imajina, mi tanbe N ta fla sin, Bo, mi, ami, ami N ka ten nada, ken ki, mo ku ta roba-m nada? Mi si N ka ta, nada ka ta pertense-m, mo ku ta roba-m? Bu ka pode roba-m. Mudjer é sin ki sa ta kontise. Mudjer, ora ki omi ki é submis, el ta perde se liberdadi, el ta perde se vos, el ta perde se direitu, el ta perde se puder, el ta perde tudu ki el ten en nomi di kel omi o ses fidju. É tristi. É tristi dimas. I u ki é pior, é ta ben ten un riflekson na futuru na mininu, pamodi mininu é baxu di mudjer. N sta sertu o n sta eradu, jenti? Jenti, nhos da dedu pa altura si n sta sertu. Si n sta eradu, nhos da dedu pa baxu. Si n sta eradu, nhos fla nau. N sta eradu. Si n sta sertu, nhos fla sin. Anho nhos sta li, nhos sta submisi. Kuzê ki nhos sta? Nhos sta konjeladu, ten nhos para, kel-li ka sta papiadu, kel-li ka sta kobadu. Li nu sta ta papia na un koza ki é pa nu muda di mentalidadi, pa nu odja, pa nu diskubri nos pesoa, pa nu pode ten u ki for. Nhos ta fika tudu paradu, paradu li, ta odja, ta. Nau, ami N ka sta faze live pa bo odja-m. Ami N sta ta faze live pa bo, pa nu djunta, pa nu pode evolui. Pamodi Kabu Verdi ka ta dizenvolve sen mudjer. Si nu ka respeta mudjer, nu ka valoriza mudjer, nu ka da kel étika i moral di nos mai, nos mudjer, nos irma, nos tia, nos subrinhu, nos tudu kes mininu ki é fémia ki na 14, 15 anu e ta poi mininu na bariga. Kel-li tudu algen ta fika paradu. Amadeu Dias fla se pai tinha 3 mudjer. Isso tem tradição de tempo antigo. Não, Amadeu, na tempo antigo, mudjer ka tinha asesu a skola, mudjer ka tinha asesu a ba universidadi, mudjer ta trada di kaza, omi nunka trada di kaza. Atualmenti, ka ten omi ki ta tra mudjer di kaza, é mudjer ki sa ta tra omi di kaza. Agora, se é verdadi ou mentira, mudjer sen, sen trabadju, solteira, mudjer senpri ta djobe un kuza. Mudjer ta djobe un braku pa el mora, Mudjer ta djobe un manera di ganha se pon, di proteje se fidju. Nton, el ta ranja un ómi, ómi ta amora ku el. Nunka un mudjer ka ta sai di se kaza, di se braku, ku dôs ô três fidju pa el amora na kaza di ómi. Pabia ómi ka ten kaza, ómi ka ten juís. Ómi, ómi kriolu ka ta resebe nin na ninhun kaza pa ba mora ku mudjer ku três, kuatu fidju, kada un ku un ómi, i mudjer sen trabadju, sen nada. N ka sa ta odja ómi ta faze kel-la. Nhos responde-m si é verdadi ô mintira. Agóra, N sa ta ben bai pa reta final. Gentis, kel-li goi pizadu. Kel-li pizadu. Nhos konpartilha es live li, kuma é inpurtanti. Kel-li é live más di ki Presidenti di Repúblika, más di ki Ulisses ta papia na Parlamentu, más di ki diputadu, más di ki tudu. Pamodi kel-li ki é prubléma di Kabu Verdi. É ka PSB, MPD ki sta ben rezolve-nu kel prubléma li. Ami N sta li pa instruson. É ka Abraão Vicente na Seril papia sabi kel-li kel-la. Nunka ka bu kóre tras di sonhu ki un algen konsigi. Nhos obi, un algen konsigi pamodi bo bu ta obi-l, bu sta ta realiza bu sonhu. Bu sta ta mete bu kabésa na disgrasa pamodi el tene reforma, el tene dinheru, el tene vida boa, abo bu ta fika so ta konpartilha lokura pamodi el sta ta papia di el, el ka sta papia di bo. Si algen ka meste un ton ka bu kel-li, pamodi bu ka ta foka na bu vida. Nhos dexa di lokura, pensa na bu skravatizason ku ten. Kantu mudjer ki sta ta vive un tormentu. Agora nu para nu pensa nu odja. Xa N da nhos un kuza muitu sertu. N ka sta kontra Abraon Vicente nau. N ka sta kontra Abraon Vicente. Deus ta kontinua-l pa el kontinua ku se ruil sima es sta, má nunka ka bu uza se feraménta, pamodi se feraménta sta ta fiksa-u bu vida. Kel-la ka sta fiksa-u. Ami N sta ta fala-u di prubléma di ser umanu, di nos ki nu sta vive ku mudjer i família, na undi ki nos ómis ta mata nos mudjer. Nu odja. Mudjer ta ten kuatu, sinku fidju, el ta labanta sinku i tal di madrugada, el ta sai, el ta ba kunpra banana, el ta kunpra banana, óra ki el kunpra banana, el ta anda praia interu, ô mar interu, ô fogu interu, ô undi ki for, rabidanti, ô pexera, E ta anda undi ki for ku kel koiza dentru di sol kenti, sen maridu na kaza, e ta dexa 4 mininu na kaza, ken ki ta kuida di se mininu? Aí el aí el ta sai pa kel-li ki é konbatenti, kel-li é más di ki diputadu, aí el é más di ki presidenti di repúblika, el é más di ki ministru, el é más di ki dotor, di ki tudu, pamodi aí el ta dexa ses mininu ku mininu sen ningen pa kuida di ses mininu. E ta ba kunpra banana, e ta poi na kabesa, e ta anda-u kutelu, ribera, rubon i kobon, tudu lugar di el. E ta sai 5 ora di kaza, abes 4 ora di kaza pa el ba djobe banana, pa el anda dia interu, desdi sol nase ti sol kanba, inda 8 ora, 7 ora, E sta na rua ta bende se fidju go na undi ki sta. Pa ora ki txiga kaza pa el pode ten kumida pa el da se fidju, pamodi pais ka ta responsabiliza, omi ka ta responsabiliza pa ses fidju. Kel-li é duedu. Kel-li ki lei meste trabadjadu nel. Kel-li ki diputadu, es ka diputadu ka ten interesi na Kabu Verdi. Diputadus na parlamentu, nhos sta na filmi, nhos sta na disparati. I u ki N ta odja? N ta odja Janira fla, E oportunidadi ben di pastel Janira, muito bom. Bu papia sabi, muito bom. Abo komu mudjer, bu debe ba difendeba mudjer, bu debe ba priokupaba na ten lei pa difende mudjer, pa mudjer pelu menus pa tudu mudjer ki ten 4, 5 fidju tinha direitu a uns 10 kontu pa mes pa guvernu di Kabu Verdi. Pamodi kes mudjer ki ten 4 fidju pa tanbe, primeru di tudu, es ten ki podu na prugrama pa es ntende ma es ka pode ten fidju mas, o es ta dadu injeson, es ta dadu un koiza ki mininu ka pode nase mas, es ta dadu tudu mes kel dinheru pa es pode ten un kumida pa mininu pode vive saudável pa ba skola porque kel-li ki ami komu un diputadu é kel-li ki N sa pensa nel. Ninga sa ta pensa na briga ku Ulisses, ninga sa pensa na briga ku fundu mundial, fundu di kel-li, fundu di kel otu. I na Kabu Verdi sa fazedu so festival, ta gastadu un montanha di dinheru ka ta pensadu em pudera nos mudjer. Si tudu, si tudu, si Kabu Verdi sta na mon di mudjer. Abo Ulisses é ka primeru-ministru. Abo José Maria Neves é ka presidente da República. Presidente da República é mulher. Ministros de Cabo Verde é mulher. Gente, já faz isso certo ou errado. Abo presidente de Câmara é, é, é uma loucura. Homem tá pensa como ele que é líder de casa. Como é que é líder de casa? Líder é aquele que sabe problema de ser casa. Botava pergunta, problema de casa e na mulher ou na homem que te pergunta. Homem nem que sabe Na undi ki se sapatu sta asves el ten ki punta mudjer, na undi nha trus, na undi nha kalsa, na undi nha kamiza, na undi kel-li. Se se utensíliu, el ta pergunta. Gon sa fla kes mudjer ki kel mudjer ki ten ómi ki fla ku kes mudjer, nhos oi rabidanti. Kantu pursentu di ómi ki é rabidanti i kantu pursentu di mudjeris koitadas sen skóla, sen otu nen skrebe ka sabe ki é rabidanti i ki ta jeri ekonomia di país na undi ki es é gestor, es é ekonomista, es é, es ta faze marketing, es ten ti manera di papia ku klienti pa oji si ta kunpra-s. Kel mudjer ta sufri ku splorason di própi klienti, kes algen la ki ten valor. É ka un algen ki ta ba banku tudu dia, 8 óra, 9 óra pa manhan el ta trabadja, 5 óra, 4 óra dja el sta na kaza, ô el ta trabadja na obras públika, dispôs nada el ka ta faze, inda el ta maltrata algen ki sta ta luta poi si ta da ses fidju un kumida. Aí ele ta bai ou na kambra, bu ta atxa algen xintadu ta faze renda. Nhos bai si rabidante ta faze renda, nhos bai si rabidante ta sta na Facebook, nhos bai si rabidante. E ka ten tempu nen di xixi nen di pupu. Rabidante talvez ta xixi na rua, ta pupu na kobon, pamodi ele ta sai lonji di se kaza, e ka ten kuartu banhu, e ka ten un spasu, e ka ten nada. Às vezes e, e ka ten dinheru de paga karu pa el karega ses produtu na undi ki el ta anda kilómetru i más kilómetru. Nhos ba odja rabidantis modi ki ta sai. Nhos odja kes jóvens ta sai di interior di ilha di Santiagu ta kanba praia, ta sai, ta sai, ta sai, ta txiga kaza li notadu. Ta sai na primeru ias, ta txiga na últimu ias. Otu ta sta na porta xinês. Ten kes mudjer, imajina, ami kel-la na mi, ami N ka ta konsigi imajina. Mi N ka ta konsigi imajina. Un algen ta sai di kaza ta bende boia d'água. António Carlos Ribeiro, eh, António Carlos Ribeiro, muito obrigado, que Deus te abençoe ku bu conhecimento que bu tene e, e, e muito bom. Continua sima bu sta, ok? Não em passa, nhos analisa di nhos odja. A bo mudjer, ku dos kontu e ta multiplikal pa 4, 5 kontu. Ma kel dinheru ki mudjer ta multiplika, e ka ta krese pamodi e ta ba kunpra kumida, sapatu, ropa, tudu pa se fidju pikinoti pode sa ta vive. Agora, nhos analiza di go, ki omi ki sa ta faze kel-la? António, abo sa disrespeta-m, abo tanbe, abo sin. Gentis, pa ntra António di António Carlos Ribeiro di nha live, Si nhos kre pa N tra, N ta tra-l pamodi nhos obi kuzê ki el faze li. Dja el pâpia un koiza muitu bon, dja da se opinion, má dja el fla-m, Bo é un louku. Gentis, axu ki N ten ki tra-l di es live li. Agora, N ta faze nhos komu li, nhos ki ta manda, nhos ki ta da opinion. Nhos kre pa N tra Antóniu pa N dexa-l? Si nhos kre pa N dexa-l, el ta fika li. Má si ka, si nhos ka kre pa el fika li, pamodi el ta ben interfiri, si nhos ka kre pa el fika li, blokia-l, tra-l. Mi, un algen dja fla, Antóniu, des algen ta fla pa tra-u, N ta rinka-u di live. Bu pode tra-m. Ok, nton António ka ten nada faze li. Ok, António, nton ba, bu sta perde ténpu li, bu sta ta odja. António dja sai. António ka ten nada di faze. El é ka ménbru di Sirvi Diáspora, el nada ka sta ta faze. Nton António, kel-li é se últimu ka, bu pode tra-m. Nton António ka pode sai. Nton, ok. E kuzê ki ta kontise? Pobréza di Kabu Verdi, pobréza di Kabu Verdi, nhos obi, pobréza di Kabu Verdi sta enraizadu na ómi i mudjer. Pobreza di nos povu sta enraizadu na omi i nos mudjer. Mas u ki é pior, na mudjer é pior di ki na omi. Purki é mudjer ki ta kria mininu, ki ta eduka mininu. I ora ki mudjer ka ten lei, ka ten nada ki ta proteje-l, kel mudjer, mudjer kriola tudu nhos é frustradu. Mudjer ta deta ku un omi sen el sabe pamodi ki el sta deta ku un omi. Ka bu odja bu disizon, odja konsekuensia di un disizon. Abo nunka bu ka ta vive na disizon ki bu toma, bu ta vive na konsekuensia di kel disizon ki bu toma. Nhos poi kel-li na kabésa. Abo bu ka pode sta ta ten un fidju, dos fidju, três fidju, pa bu kontinua inda ta ten un fidju, dos fidju, três fidju, pa ómi kontinua ta uza-u, ta trosa di bo, ta maltrata-u. Bu ka pode. Bu ten, primeru di tudu, mudjer ten ki ta ten, mudjer ten ki lebadu lei pa difende interesi di família, pamodi família sta na mudjer, é mudjer ki sabe nisisidadi di família, ka ómi. Abo ómi ta manxe ta toma mô ki mudjer ki ta jiri kaza. Un ómi ta manxe ta oi djogu Benfika, é mudjer ki ta jiri kaza. É mudjer ki sabe tudu kantu di kaza, kuzê ki sta falta, kuzê ki ka sta falta. É mudjer ki sabe tudu ideia di kriansa. Pamodi kel mininu ta dizabafa ku se mai. Se kel mininu ka ta vive ku se pai, pai sta dentu kaza prezenti na se izistensia. Pamodi kuzê ki se pai ta faze? Se pai, pai é sô pa da órdi. Pai ka ta xinti ku mininu, ka ta, pai ka ta bati, pai ka ta lava, pai ka ta kuzinha, pai ka ta obi, pai ka ta, ka ta, pai, pai nada ka ta bai, ka ten un pai kriolu ki sabe sonhu di se fidju. Pamodi kuzê ki ninhun pai não, maiorias di pais kriolu é ausenti na sonhu di se fidju. Nton, nhos obi, N sta faze es live, é un chamada di atenson. Abo, modi ki abo bu kre pa un país dizenvolve si idukason di un sosiedadi sta na mon di mudjer i mudjer sta na mizéria i mudjer ta odjadu komu mákina di seksu i mudjer mesmu na ses menti nton es ta kria kadera es ta poi kabelu es ta poi odju es ta faze tudu kel disparati es go na pobreza sen trabadju un minina sen trabadju nhos nhos é un mentalidadi mo ki sosiedadi sta un minina sen trabadju e ta poi lixu pistana kabelu e ta e ta ba jináziu, e ta poi sapatu altu, ropa e ten di tudu manera, e ten más di 20 sapatu, e ten tudu koiza, pa ke? Si abo bu ka ta trabadja, si abo bu ka ten ganha pon, abo bu ka ten sustenta, abo bu ka ten bu ka tene raforma, bu ka tene nada pa futuru, bu sta kabesa vaziu, ago bu ta ten un ropa di guarda fartu, Más di ki se kantu pustis i salon, bu ta gasta dinheru na salon, bu ta gasta sapatu, bu ta ba jináziu, bu ta faze tudu, abo go bu ka ta trabadja. Ker dizer, abo mudjeris kabuverdianu dja sta tantu fora di kaminhu ki es dja es diskubri ki es é un mákina di seksu i ómi ten ki paga pa es. É un negósiu. Nton kuzê ki ta fazedu? Nton nhos legaliza prostituison dentru di Kabu Verdi. Kaza di prostituison é trabadju pa monti mudjer. Abo Timó, nu tene prostituison à vontadi dentru di Kabu Verdi. Ó ku poi prostituison i, i kumérsiu di, di prostituison na Kabu Verdi legal, kuzê ki ta kontise? Xa N splika ku nhos un kuza. Kuzê ki ta kontise? E ta jeri inpostu, e ta jeri suguru, e ta jeri saúdi, pamodi ta ten médiku, ta ten tudu. Nton, nu ta ten un nogósiu. ki sta klaru, so ki sta dizorganizadu dentu Kabu Verdi. Nu organiza nos kumérsiu di prostituison dentu Kabu Verdi. Nu tene prostituta pa tudu kantu, pa tudu ilha, pa tudu konselhu, pa tudu festival, pa tudu festa. Abo imigranti ta ba Kabu Verdi prostituison. Nton asi nu ta bai tudu organizadu. Nu ta faze un trabadju kabesa di un Bo mudjer na prostituison e ka ta pode pari, e ka ta engravida, pamodi ten algen ki ta kontrola-l. I e ta jeri dinheru, se kuma li un prostituta. Pamodi nho, N ten serteza ki kes minina ki ta deta ku el, ki ta deta ku un imigranti bai un bes, ta dze ke es ten konsiensia di kuzê ki es sta nel. So ki nos sosiedadi e, agora ki abo é un prostituta, é un profison. Abo minis tene un profison, ma so ki es sta klandistinu, é un prostituson klandistinu, ma tudu mundu sabe kel-li. I na, i na Kabu Verdi, diretoris di trabadju ta ranja prostituta trabadju pa pode deta kel. So, so minina ranja otu namoradu dispos di ki diretor pô-l na trabadju, diretor ta kore kel. I ka ten lei, ka ten, ka ten nada ki ta sugura-l. É un koiza, é un koiza lamentável. Prostituta dentro di igreja, prostituta dentro di governo, prostituta na parlamento, prostituta na professora prostituta, enfermeira prostituta, alguém na banco ta trabalha prostituta, prostituta pa tudo canto. E advogado prostituta. Nu tene tudo prostituição pa tudo canto, gente. Está claro, na vista de tudo nós. Nós tudo tá olhando. Botei um menino com homem hoje, manhã, dou um mês, eu olho com o Tommy, depois eu dou. A boa, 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 morte. A boa. Vida, vida é ka jogo. Bu pode joga loteria pa bu ganha, mas bu, bu faze um jogo, bu paga pa el, mas a bo vida é ka jogo. Vida bu tem ki odja konsekuensia ki ki ta dau. Ki konsekuensia ta dau. E mudjeres kriola ta pari, às vezes, ku, ku, ku ele, imagina, um família dentro de, de um casal dentro de problema de divórcio, vai se ta mora abaixo do mesmo teto. Nhos oi, muito importante, abaixo do mesmo teto. Homem ta violar, ele ta engravida, ele agora no processo de separação. Dentro de casa separado. Nunca uma mulher que pode viver dentro de casa separado com seu marido. Seu marido não, com homem. Se bo com homem, nhos ka sa ta da, nhos tem que separa, nhos tem que sair. Nhos ka pode fica no mesmo teto de casa. Pamodi aquele mulher, ele que ta cozinha, ele que ta lava, ele que ta faz tudo, mas para aquele homem que ta deita aquele. Es é separado. E mulher que ta da comida, mulher que tem que pedir dinheiro para pagar, que ele tem que acabar. Nós, se não quer um Cabo Verde desenvolvido, eu tenho que pensar alto. É que a Igreja Católica, é que a Nazareno, é que a política, que a PICB, que a MPD, que a Benfica, que a Porto, que a MES. Problemas têm enraizado dentro de tudo instituição. Gosto ali, não ganha 1 milhão de dólares, não tem mulher que quer dentro de Cabo Verde. Sem 1 milhão de dólares, não vai Cabo Verde férias. Não vai fogo, não tem mulher que não pode ganhar. Não vai Boa Vista, tudo copo. Mas se vai com dinheiro que, que vai para entrar no mundo de, de prostituição, é uma loucura para modo dizer. Não tem nem lançado no mercado. É a única maneira que mulher se tá conseguir ter um pão de comer. Para mãe que está valorizado. Então, ele também disse, mulher tem consciência que homem crioulo, ele, homem crioulo, ta viola mulher constantemente e pa minuto ou pa segundo. Violação é que só penetra. Violação em todos os sentidos. Quando a mim ka ta dá o direito de falar uma coisa, você está falando, você está violando o direito. Quando a mim nunca convidou para bem a casa, bu bem bem para conquistar, você violando o direito. Quando a mim você tá bom, você tá num restaurante, tá comer uma coisa, você tá xinta na minha mesa, para conquistar, para piquir que você violando o direito. Quando a mim tá serve mesa, você tá serviu mesa, você fala, menina, você boa, isso tá você violando o direito. Quando a mim você tá cobrando, você tá insultando, você tá chamando que as mulheres que têm seus maridos dentro de casa, que marido tem, se só te grita, que se você tá cobrando, você desvaloriza, que te toca nesse, que te beija, que te acaricia, que te mamar, que te tem sexo, que te faz nada, que você te viola o direito de aquela mulher. Então, separa de aquela mulher. Porque, o que nos está hoje, nós mulheres de bira de sem valor. Nós mulheres que sabem nem definição de que é mulher. Mulher te viola homem é difícil. A, a Maria da Luz, Maria da Luz. Mulher, a, a Maria da Luz também com um problema, ele é mulher. A mim tá falando tem um monte de mulher que falam que seu filho que tive, ela foi violada por seu próprio marido, por seu próprio namorado, por seu próprio amigo, por seu próprio alguém que está dentro junto. A você é bom, tem marido. ki bu ka kre ten seksu ku el, ki e forsa-u pa bu ten seksu ku el, e sa viola-u. É ka pamodi bu maridu el é bu donu. Abo é ka se propriedadi. Nu sa ta obi? Agora, si karu é di meu, N kre tonba nha kar, ka ten ningen ki ta leba-m kadia. Si txon é di meu, N kre bende nha txon, ka ten ningen ki ta tadja-m. Si kaza é di meu, N kre ronba kel kaza, ka ten ningen ki ta tadja-m pa ka ronba kel kaza. Pamodi kel-li é nha propriedadi. Má si N ten nha mudjer, ki ael é ka kre deta ku mi, N txiga moku, N forsa-l N deta ku el, kel-la N sta ser violador di nha mudjer. Eu memu un violador ki ki é ka di mudjer, ma é ka kre, é ka kre partisipa, é ka kre faze parti des mumentu la. Bo bu ta forsal, bu ta luta kel, bu ta ratxal kalsinha, bu ta faze tudu, é bu mudjer, é ta bai, é ta submisi, bu ta ten seksu ku el, é ta engravida, óra ki engravida, periudu ka ta ben, é ta fika la, é ta lenbra di kel mumentu, ô é modi ki sufrimentu di mudjer é li, é ta lenbra kel mumentu di se maridu ki txiga moku, xatiadu, isu tal, panha-l, pô-l riba di kama, maltrata-l. Óras ki el ka ten séksu, el ta fika ta txora. El ta txora riba di kama ku se maridu na ladu di el. Ka ten lei, ka ten nada, ka ten direitus, ka ten nada. I ti na Mérka sta mudjeris, i na Olanda, na Fransa, sta mudjeris krióla ta pasa es mumentu li. Se maridu ta, ta sai, ta ba pa roda, ta kume agu, ta faze vida boa fóra. Óras ki txiga dentu di kaza, ta viola se mudjer moku otu drogadu pamodi alku é droga é tristi djentis e kel mudjer imajina si un omi violau el e engana omi ten sexo el ta fika grávida kel é otu kiston Maria Maria kel é otu kiston kel é otu kiston kel la bu sa ta bai pa otu kiston mi sa ta fala na sentidu di valorizason di mudjer N ka sa ta ben papia na kel Kuzê ki ta kontise? Nhos obi li. I dja N papiá kel párti la di, di mudjer ki krê kasa ómi, ta ten gravidez, i kel-la, kel-la dja N papia del. Kel-la, kel-la é pa txiga pa pasa riba el. N sa ta fala-u na purdanti. Maioria di mudjeris kabuverdianu ta violadu konstantimenti. É verdadi ô é mintira? Ómi ka ta kumenta. Ómis ka ta kumenta. Ómis ta fika tudu kaladu. Imajina bu ten bu, bu ten bu irma. Bu a kaza bu irma, bu atxa bu ma, se maridu ta viola-l. Kuzê ku ta faze? Bu ta sai, bu ta dexa-s dentu di kaza pamodi é maridu ku mudjer? Kel é un kiston ki sa ta poi li so pa poi lanpida na menti di kuzê. Dia ku a kaza di bu irma, bu atxa bu irma ta txora pamodi bu mari, se maridu sa ta viola-l, kuzê ku debe faze? Pega bu irma bu tra-l di kel kaza. N sta sertu o N sta eradu? Nhos odja, live li konjela nhos pamodi nos sosiedadi nhos ka sta purparadu, maioria di sosiedadi ka sta purparadu, nen ken ki ta sigi-m. Nen ken ki ta oise di diáspora. Si sa falaba di MPD, di Ulisses, di kel otu, di kel otu, di koisa, so kuza mariadu, kela tudu mundu sa kumenta, oh, justisa, ah, kili, kela, kili, kela. Ker dizer, nos prublema ki nu tene dentu di kaza é pior di ki prublema ki sta na parlamentu. Pamodi kes ki sta na parlamentu tene prublema dentu, kel, kel mesmu prublema ki nu tene, es tene dentu di ses kaza. Ministru tene ses prublema dentu di kaza, prizidenti tene se prublema dentu di kaza, i vereador tene ses prublema dentu di kaza. Juiz, advogadu, es tene ses prublema dentru di kaza. O mesmu prublema ki N tene, komu ami é ser umanu, eu mesmu. Nhos odja li, tudu dotor tene o mesmu prublema ki anos nu tene. Ka tudu dotor na manera di papia tudu, óras ki N ta fala tudu é maioria. Tudu médiku, tudu enfermeru, tudu pulísia, tudu, tudu nos nu tene o mesmu prublema dentru di kaza. Ha? Pamodi kuzê? Abo si un mudjer bu ten bu maridu, bu maridu é ka bu donu. Bu maridu é ka kunpra-u. Mo kunpra un sapatilha ô kunpra un karu. Bu ka ten kuza papia. António José Fortes Galinha, Ya. I pa abo talvês é di kes ómi ki ta konporta si. Pamodi pur isu el li. 60 pur sentu di kriansas na Kabu Verdi ta kria sen prizensa di pai. Zé Maria Neves kria sen prizensa di pai. El ser prizidenti di Kanbra, diputadu, primeru ministru i, i prizidenti di Repúblika. Kiston ka sta, ka sta na un mai ten un fidju, ten dus fidju, tris fidju ku diferenti omi, nau. Kiston sta na. Manera mo ki menti di omi sa ta funsiona na nos sosiedadi. Imigrantis omi ta ba modi ki un imigranti ta sai di Merka ta pasa féria la Kabu Verdi tudu bes ki e bai ta ranja dos tres pikena na Kabu Verdi e ta ten serka e ta deta ku mas di ki 5 mudjer i se mudjer sta na Merka e ta traze duensa e ta roba-l bens dentu di kaza e ta kria amor e ta roba mudjer amor e ta ba ntrega se amor a otu mudjer E ta sustenta família na Kabu Verdi, ka ta sustenta se mudjer dentu di kaza sima kondignamenti ku amor, rispeitu, konsiderason. I e ta goza, e ta, e ta konta, e ta sta na meiu di amigus. Omi kriolu ta djunta tudu, ora ki es inkontra tudu, é tudu kel mé, o mesmu kabesa. Pamodi omi ki ten kabesa ka ta xinta na bar pa toma moku. Pa sa ta odja djogu Benfica, bisti kamizola Porto Sporting, sta na lokura. E, gente, é um mundo, é um mundo incutido. Tudo homem, tu, tudo vez Benfica ganha campeão, nhos ka odja, tudo mundo ta kiri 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 mais di ki se fidju, mais di ki se mulher. Tem homem que nem se mulher que ta põe na Facebook, na se Facebook. Tá? Então não tem um problema grave dentro da sociedade. Abo problema ki nu tene, kel ki more João, e João, António José Fortes Galina fala, el abo é ka kulpadu, abo é um doente, é nos sociedade ki produzi kela. Li, ami ka mais inteligente, nka mais di ki ninguém não. Mi men ten kel o mesmo problema e dia a dia nsa ta prende pa un si nta liberta. Pamodi mudjer ka pode ser nha propriedade. Mi nta fla, algen ta skese, nta fla nha pikena si, obi ku mi keli keli, el ta fla, no, para, xinta li. El ta dan 2 lison di moral, el ta leban às vezes 5, 6, às vezes 10 minutu, às vezes 1 hora, nta ben na mi, nta fla si, di facto el ten razon. Falex, bu ka pode ta grita ku mi sin. Bu ka pode ta sanha ku mi sin. Bu ka pode ta toma disizon na kunpra un koiza pa kaza sen bu papia ku mi. Bu ka pode sa ta traze amigu kaza. Bon dia, un nha amiga ben vizita-m. El fla-m, Alex, bu ka pode faze kel-la. Antis di un kalker algen ben li, bu ten ki fla-m. Pa N sabe modi ki N ta sta, pa N partisipa, pa N pa N da nha opinion. N fla, mi N pensa N konxe-u, sta trankuilu. El fla, nau, bu ka pode. Dja bu sabe, gósi dja N sabe ki ningen ka ta traze nha kaza, ningen mesmu ka ta traze nha kaza, sen primeru N pergunta-l. Ô nu ta mora djuntu. Kel-li ki é rispeitu. El ta xinti konfortável. Nha mudjer ta xinti suguru. El sabe pamodi N ka sa ta sai pa N ba bar pa N ba bebe. El ta deta diskansadu, el sta djuntu ku mi. Si krê ka deta djuntu ku mi, má el sta dentu di kaza, el sabe kuzê ki sta la. Stória nu pensa na prezenti. Ka nu vazi pé i sebe ke MP de Benvindo Tavares Orte Orte. Nu pensa di prezenti pa futuru. Ka nu pensa na pasadu. Pasadu dja sta, dja nu sabe kuzê ki pasa. Gosi é pa muda di disku. Nu ka pode fika na ta vive pasadu. Ok? Dexa kel-li kel-li. Sô sô un pikenu análise ki N pode. Nton, kuzê ki ta kontise? Óra ku ta vive ku un mudjer, óra ku ta deta, ba deta ku un mudjer, si bu ba deta ku un mudjer ku se kadera, ku kuza, ma bo kabésa di baxu ki sta kontrola-u, bo é un ómi puteru, abo é un prostitutu, abo ka ten, bu ka ten skolha, abo nunka bu odjal na bu vida, nunka bu konvivi ku el, nhos ka ten un relasionamentu, nhos ka ten nada. Es se pega é un prostituison, é a mesma koisa. E abo go, u ki é pior, bu ten mudjer dentru di kaza. Si abo é solteru, bu kre faze kuzê ku kre faze, kel-li é bu prubléma. Má ka bu ben poi mudjer na pé, ku fidju na pé, poi-m faze vida di solteru. Djentis, N sta sertu ô N sta eradu? Nhos risponde-m. Si N sta sertu, nhos da dedu pa altura, pa N tirmina live. Si N sta sertu, nhos da dedu pa altura, pa N tirmina live. Si bu kre leba vida di solteru, ka bu poi mudjer na bu vida. Ba vive bo so. Bu trabadja, bu tene dinheru, bu luga un kuartu, bu leba mudjer ku ke ningen ka ta, bu ka ta purturba ningen, bu nha mal na sosiedadi bu ka ta faze. Pamodi bu ta djobe mudjer di bu kategoria. Ma ka bu panha un mudjer pa bu panha-l, pa bu prende-l, pa dispos pa bu fika mau ku ka ten el. I dispos bu ta da kel ki sta fora, kel vida di solteru, bu ta rabenta mas di ki kel ku sta dentu di kaza. Modi? É un disrespeito kompletu pa mudjer i pa bu mudjer, pa bu fidju, pa bu mudjer. Si bu ten bu mudjer, bu ten bu fidju, bu ka sa ta konsigi sa ta konvivi ku es, larga-s, bu da bu kontributu tudu mes, bu deta go ku mudjer ku kre. Kel-la é bu prubléma. Ma ku N fika ta bai, ta ben suju, ta txera otu mudjer, ta ta ben txiga moku, ta ten un dia, dos dia ka txiga kaza, óki txiga é so stress. Bu ta koba kel mudjer, bu ta disrespeta-l pamodi bu sta ta vive mundu fora, bu fidju sta ku prubléma déntu di kaza, é tristéza déntu di kaza, é falta di konfiansa, é falta di fidelidadi, é falta di respetu, é falta di valor, é falta di amor, é falta di karinhu, é falta di konprenson, é falta di ntendimentu, é falta di futuru, é falta di sonhu, é falta di na e ta falta-u tudu kuza. Nton, larga kel mudjer ku bu fidju dentu di kaza, bu fase li. Mi ka sa ta da pa nu vive djuntu mas, bu vive tudu mes N ta paga xis. Ora ki meste odja nha fidju, N ten buska nha fidju, N ta bai. Prontu, asin é midjor. Ma ku N poi mudjer ku fidju na pe pa leba vida di bandidu. N sta sertu o N sta eradu, jenti? Kel-li ki é termu di vídiu. N ka faze vídiu pa N ofende ningen. Ka bu leva mal. Si si xafeu sirviu, faze un riflekson na bu vida. Si bu ta deta ku otu mudjer fora di kaza, bu ta dexa bu fidju dentu di kaza, faze un riflekson. Larga bu mudjer ku bu fidju, bu ba faze kel vida di vida bo. Ka ka bu da tormenta bu fidju bu mudjer, nau. Ka bu distrui lar di ki di distrui lar, siparason é ka distrui lar. Distrui lar é kuandu bu sta dentu di lar ta distrui bu lar. Abo si bu separa, bu ka distrui lar. Bu separa, kel lar di mai ku fidju ta fika saudavel, tudu semana bu fidju ta odjau, bu ta paga dinheru pa kumida, pa tudu. Tudu sta dretu, nhos bu ta papia ku mai, nhos ta fika tudu tudu trankuilu. So ki nhos ka ta deta, nhos bu ka ten nada a ver ku ses vida dentu di kaza. Abo si mentu ta da bu parti, mai ta kuida di mininu. Bo é si ki mudjer ta faze, ka si? Ma agora, Bu fika ta leba tormentu dentru di kaza, ko faze kila? Dizimola. Bu ta deta, ki rostu ki bu ta deta? Homens, homens dja sta tantu balizadu ki ave, dja N kustuma pensa, N fla, si N ba deta ku mudjer, ki rostu ki N ta, ki N ta fika kel dentru di nha kaza? Mo keli, keli é, é un, e konfiansa é un kresimentu. Verdadi é ka fásil. Mo si N ba deta ku minina, N namora-l, N kore-l mo, N sereja-l, N pô-l na tudu puzison, N deta la, kaba pa N ben nha kaza, pa N da ku nha mudjer ku fidju na nha kaza. Mo ki N ta fika xintadu na meza mesmu? Ker dizer, es situason li dja sta ton gravi ki na kel omi ku se mudjer dentu di kaza é moda ki nada ka kontise. E ka tene konsiensia, é un iresponsavel pamodi el ka ta analiza konsekuensia, el ta vive dia dia. Nu para nu faze es riflekson. Larga bu mudjer nton. Bu ta deta diskans. Ami N ka se si nhos ta konsigi deta trankuilu óra ki bu deta ku otu mudjer ô deta. Ami N ka se mó ki nhos ta fika. Imajina ómi ben kaza, atxa otu ómi riba di se mudjer ku mininus dentu di kaza. Nhos imajina mó ki bu ta fika. Imajina bu mudjer sai, algen ben txoma-u ta fla-u ma bu mudjer sta la na kuartu ku un ómi, pa oi bu xinti mudjer ta grita, Oi! Oi! Bu mudjer, kuzê bu ta faze? É kapás di bu ronba paredi, nen porta bu ka ta odja. I ku mininu na kaza, modi ki ta fika? Oi ta ben, mudjer ta ben suja, ta txera so kodjon di omi, so spermatozoide ou ki for, ta ben tudu sabodjada, ta ben txiga kaza, modi bo bu txiga? Moku, tudu rebentadu, ta txera sor, tudu kuza. Ta entra kaza, abo omi ku mudjer ku fidju dentu di kaza, moku ta fika? Sin linda, linda, linda horta. Es ka ta toma-l moda ki é normal, es é normal pa es. Es li ka ten toma, se minti dja sta, é kel-la ki ta poi, é normal. Nton, ómi di kel pontu la ka bu ranja na bu vida, pamodi midjór fika bo sô. Ok? Muito boa tarde, muito boa noite. Nhos konpartilha es live lu másimu pusível, purkê ta djuda txeu mudjer ki sta na sufrimentu dentu di kaza, ku fidju, ku família, ku maridu prézu. El é un, el é un skrava, el é un prizioneira. Prizioneira ta fitxadu ka ta sufri, ma el é prizioneira pamodi el ka pode sai, kaba ku el se maridu ta uza kel ki el meste, ma korpu ta pidi tudu kuza, nton ese se maridu ta da fora, ka ta dentu kaza ka ta prende-l. Kel-li é pior di ki bu sta prezu na un kadia ku kumete un krimi, bu aprendedu, prontu, bo ka ten nada a ver ku agora kel-li prezu dentu di bu kaza. É tristi. Dentru di bu kazamentu, dentru di bu relasionamentu pa bo é un prezu. Nha jenti, é tristi. N ta dizeja nhos tudu muitu bon dia, muitu boa tardi. É só un reflekson ki N faze. N ka kondena ningen. N papia di mai di Zé Maria Neves komu un izénplu di un mai ki kria mininu ki tudu ses fidju ba skóla. Ka nhos odja mai di Zé Maria Neves komu un mau pesoa, purkê kada éra ta vive un situason. Nton, gósi li, ses fidju tudu, un é prizidenti, kel otu tudu é formadu. É un grasa, é un alegria mesmu, pamodi nunka nu ka ta pensaba modi un mai ta kriá un prizidenti di repúblika el sô. Kel-li é sô pa nhos odja puder di mudjer kabuverdianu. Muitu parabens mai di Zé Maria Neves i ses fidju ki tudu ki studa ki ten kuza. Ka Zé Maria Neves ka o leva-l na un manera di mal. Odja kel-li un live spiritual, na un faze un vou di águia. Tudu algen ki sta ta ba da un notísia, pamodi es ta leba-l notísia. Olha ki sta papiaba mal di bo, di bu mai, o kili kila. Es ta leba-l só kuza negativu, es ka ta leba-l nada puzitivu di u ki N fala. Mas N ta kridita ki Deus ta opera, ki Deus ta abensuá. Un beju pa tudu nhos mudjer, pa tudu nhos ki é mai solteira i sufridora i ta kontinua ta da grandi kontributu na nos sosiedadi. Mas só ki nos sosiedadi ka ta valoriza nhos. Ma u ki N fala éra pa mudjer ben falaba. Nhos ama konpanheru mudjer. Thank you, thank you Deus ku nos. Nhos konpartilha. Thank you.